sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga aldaw tiin kami kablaaw kada kayo amin. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg iti sa dinuman a lugar nga ayan nyo ita. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti kapadasak iti biag. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama toy pakasaritaan ti biag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod na talged a trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi nang runaket nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga rod ti tawen 1991. Gastoy man ti pakabuklan ti amin. Papa, nagsubli ka pala dito, Mirna. Saan arong ba nga imbatim dagiti anak ta iti evacuation center? Binilin ko da Jordan ken Lani adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mangyornos ka dagiti daduma pay akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit ka ba alak da ito eh? Ay naagawa am kit di dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigon iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam kadagiti napalpalabas abagyo. Anya nga tanong bantayak lang ang balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken nga rod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito yan? Aging gaita. At da kayo pailaang dito evacuation center. Ay, huwal nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaal mo't nga miinan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga irim remedyo ni Dante no kasano ti panakatarimaan na. Kit dagiti anak mo, nanganda ka din. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Kit siga, nangan ka matan. Uncle. Saan pa yan niya? Saan nabalikan niya ako, uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ato, alam na ito plastic bag. At inapoy kan masita dita. At pa'y tinapay kan dos. Ay, agyaman ako unay, uncle. No apay mat ngamin. Nagpaadlo kayo iti anakin dante. Kita mita, kastaw na rigat yo. Ni uncle mat. Pagnumat saan ka day? Oraon bagyo, talaga maringatan kayo. Imbaglaangan, tanasingpet kan nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela, nga oraon piman balon da akwarta. Banag apagyamyamanak unay, uncle. Ano ka sa numat nga main? May salay nga prosta asawam, damdama masikog ka man ay. Ala ni uncle mat, sapay nagpig sa tingiwat yo. Amuyo mat nga datayo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka.
Masikuranak lang kami na makakikita iti rigat yo. Uncle, Mala, mangan kan Mirna. Pakanamat lang dagit apukok, no kahit dapat timangan. ne, nagsapa ka mata na bimangon lakay. Sa dino ti papanam. Inakagkalap bakit? Nalpasan ti trabaho iti talon. Iso ang mapanak mo't iji baybay, tap nagkalap. Anya, apay no agin na nakamatla kay. Bakit dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo, tap no mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa, kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas ken ngagdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaammo lakay. Agan anad ka nga roduan. Uwin, di ka madanagan. Kabalak ti bagik. Sige, uray siyak tun ti mapan mangilako kadagiti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Uwin nanang, Nilani ngay, nakariing ka din. agdigdigo sa nanang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan nyo kanilani. At to'y matibalon dagiti daduma pa'y akakabsat mo. Anusan da pa'y lang ti agsida iti bukayo. Uwin nanang. Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo, ha? Mangan kayo pa'y, sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan? Uwin nanang. Sikapay lang ti makamo kadagiti addem, ha? Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da, sakbay asumrek kayo kanilani. Sa paak ngamin ti mapan iti ayan da Madam Marta. Iti kasta, masapa akmet ang makalaba. Di kag danag nanang. Siya akong timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unag mo ti pampanunutan, bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Uwin nga raw da. Hanggang apay kasla naliday ka. Rumbang kumaan naragsak ka, tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang ang may gatangan mat iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na. Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kumapagsasangwan tayo mo. Uwin nga raw da. Kasano, dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Kaya may sa, saan pa'y anapatarimaan ti balay? Wan nga rod. Nagsakit paikit di dagiti duang anak ta. Ay, kanon to nga ta maikantamat iti naging awa apa nagbiag dagiti anak talakay. Ararami din tamat amin na kabalan ta, bakit? Wan, namkurang latamat. Kasan o, kat naganudamat ngamin. Urado da, ta nagsisingput da. Naggagagat da pa'y. Dakil akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, ngamin, saan da na ibarkada akas kadagiti daduma. Di da mo ti agbulakbol. Ti may sapay apang panunutag. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asan ta ang mapagtuloy iti kolehyo. Italang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di tuloy ng tumot lang ti agadal. Ilaw-lawag taday taken ko na, bakit? Itatalpas ka ni Descode. Anya nga iti plano mo po. Tumulong at pa'y kadananang kantatang, lolo. Ite kasta, makaurunong kami. Naibagada ka din. Asan ka pa'y lang sumrek iti kuleyaw? Uwan, lolo. Kit maawatak day ta. Nang runa, kit adu dagiti nagbalin na parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksi di tayo tapo. Adu kayo pa'y nga kakabsat. Iswa, talaga. Amarigatan kayo. Lolo, Iswa si ka Jordana po. Hinton mga asawa ka. Planuin yun to na imbag no kasanutag pamilya. Wag? uwan, lolo. Laglagi pag day tabilin nyo. Angan, sana pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay, wala po. Husto na ita. Kanawin nga ibagadanan ng kantatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin, adwag undaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarswana. Iso na lang,
tamasapol ti panagsalukag. Pudno unay day tabok. Iso ngayon ton dumteng to day takong daway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagiti pasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmet na nagustuhan nyo dagita pasalubong. Ay launa insan, katjak tumaumang agyaman ken ka. Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pasalubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito ito'y probinsya, auntie. Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada nga min baro a negosyo arugyan mi. Isuan as kani agsubli kami matlang adagos ije syudad. Ay, anya ngay mat a negosyo dayta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na agberbero kami iti mabalin nga agbantay ije shop. Siya ko Auntie Amor. Amok tag computer. Ora siya kanti, kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo Mirna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Ay, nalpas dan iti high school insan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti hosto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa'y nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow! Magusta ko unay dayta, Auntie Amor. Iti kasta, makatulong ang kadananang kantatang. Ora siya mat, auntie. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan da kami nanang. Nagdanton kwarta mi. Kat makagatang kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudnuti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpet kami, iti ayanda, Auntie Amor. Iso apalubusan da kamin. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybayan dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpet kan aggagagat kayo kumaiti ayan ni auntie yung amor wen. Wan, nanang. Tungpalin niyo dagit ibagana kada kayo. Wala nang. Kat agyaman ka ng unay ha. Kaputa pinalubusan na kami kin ni tatang. Nagtrabaho itayan danti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nang runa kat ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo. Puro bisyo da. Bulakbol. Ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidyada kas ti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Aramidan yun tunay tahin tun kabalan yun. Kano talaga akasapulan. Tano ita. Ano sa nyo pa ilang no niya tiyada ha? Kas kuna na iti Tagalog. Matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Untatang, laglagipin mi akanayon dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin. Diyo ko maliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan. Agdayaw kayo lataken kwa na. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Auntie, At tuy inggatangan kayo iti baro a pantalon kan t-shirt yo. wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin kada kayo, Auntie. Nagtaktak kayo pa laging mata. Adong madagitin inted nyo. Abado manipod kadagiti kakasinsin mi. Wan nga rat, auntie. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano adda baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y amakagatang ita. Ngamin, malaksid nga agipawpawit kayo iji probinsya, agad-adal kayo pa'y. Wan, Auntie. Kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta. No makaturpos kami nga agadal. Lumakadal kami ton. Madan kami tumatan iti nasayata mo sakbayan, auntie. Wen maragsa ka na kadagitang arapa apyo iti biyag. Uray nagado kayo nga kakabsat, makunak a pinadakkal da kayo ang nasayaat dagiti dadakkal yo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapa apyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan asursurotan nyo iti agdama.
Lay ha. Hmm. Kasano nga eh. Inton bigatan ti flight ko ngagpa-Dubai. Huwag nga ron ba no? Ay, kasla kaano lang, idubing tayo niya. Ita, nakatulpos ta ni ti kolehiyo. At dapayan na talagid at trabaho ta. Uwan nga rod ating ko. Malaksit iti tayo ta. Adamot ten basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer siya. Makunak, nga orekas kasano. Makalunglong ang tayo maten iti kinarigat ti biyag. Huwag manong, hanggang masapol ngagsalugag talagta. Ngamin, adupe ti pagad-adalan ta manong. Wala. Iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakal ti mabiro ka. Iso nga sikapay lati makaan mo dito, Iwan. Hun ka di manong. Di ka madanagan. Nasa mabuting kamay tinegosyo tayo. Merna, bakit? Marapay ka di lakay. Intun bigatan ti isasangpet na kita anak tama ni syudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wan lakay, nabayagan na nakasagana. Ay nasayahan no kasta bakit? Ay, katsi ka ngay. Naisaganam ka din, dagiti ko nam ama party para iti isasangpet da. Wen inukod kun tay talo akalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wan Ay, kas nakaano laang daydi. Pirmi arigat ti pamilya tayo. Gamtita, nakaanal da aminan. Wen nga rod. Ay, ti amok iday ka di tayo na mapagadal. Hanggang ay professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wan karod lakay. Kat gapuday ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Pudno day tabakit. Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daddo madita nga alilaen da dagiti alalaen da akakaanakan da. Agyaman tayo unay iti Diyos lakay. Iso ti pudpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak ta. Makunak asinurot da tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapa da iti biyag. Pudno launay bakit? Iso arumbeng lang nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti aking plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo rod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ammo Miss F, kasla sa anak paylaang amamati, iti kinarang ay tibiyag amapaspasaran mi ita. Kumpara iti kinarigat tibiyag alinaklak am mi idi. Ita, si papan nakgelak ang mangibaga adi adal aminen nga anak ko. At daan da amin iti natalged at trabaho nga isu ita timang bibiyag kada kami asa nga pamilya. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa uray kasano arigat tinagdalanan mi, saan da kami abinaybayan. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay, ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Mirna. Ken ka pagayam Mirna, awan imposible iti Diyos. Ay ayaten ken ipatpateg na unay, dagiti kumarkararag ken kuana. Saan laeng nga iti tiyempo ti rigat ken namay, nudi ket iti amin abanag ken gondaway. Alakastan pagayam Mirna, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Nabara a panangkablaaw ken panagyaman kada kayo amin gapu iti awan sarday na nga ingkay panagdengdengeg ditoy nanumo at channel tayo. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers ken listeners tayo. Kastameten kadagiti avid listeners ti lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin kakabsat. Agyaman kami kadagiti likes ken comments yo. Kastameten kadagiti kablaaw yo. Maragsakan kami unay a makabasbasa kadagiti komentaryo. Ket sapay lakuma ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Ti surat nga intay drama ita ket manipod ken ipagayam tayo nga ami. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Ilingad na kumalatan itinagan nga ami. Jak mabain amang ibaga amay saak kadagiti agon online selling. Isulaang ngaminan tinapanunot ko a negosyo. Awan ngamin natalged a trabaho gaputa awan met nalpas ko. Rugyak man ti agsalaysay idi agrugrugi ak paylaeng nga aglaklako. Kastoy man dagiti pasamak. Apay akas na tilangam anak kaw, kasla adamo na dagsen aparikot mo. Parikot ko nga rod no pangalaak iti pagbayad ko kadagiti utang ko nanang. Katay masapsapulam iti shop mo ngay. Isu ati pangalam iti ibayad mo kadagiti nakautangam. Maluglugi mat nga roden nanang. Kinapod no na, may ibusan ti stock ko. Tawan mat nga roden po unak. Andya, nay, kasano napasamak ti kastangay? Ay, diyak ka mo nanang. Diyak mat tin napupuutan ang naibus ti kwarta. Imutangak pa yan iti lending. Ngamawan mat latta. Nagadungamin at talaga ti babayadag. No kuna ngamin ide nga uray di ka pa'y mangala iti lugan. Ta isupay kumaapagpuunam. Kasano adyak mga lakit nagninamot ti arkila. Isumit lang ti papanan ti maganan siya. Iso amay mayatin ang mga laak iti hulugan alugan. At least, kukwakton inton mabayada. Sa bagay matkiti Kahit kasano nga ron itan no kunam amaluglogi matagti shop baw. I-close mo laangan ata ang mga no nakarkaro ang mailumlum ka iti utang no ituloy mo pailaang. Ay saan ananang? Diyak itulok abas na ang close lat ng ti shop ko. Masapol ang mga ramidak iti pamuspusan. No kasapulan nga umutangak manen, aramida. Kasano da ito yan bakay? Impos da kamot iti Facebook. Nagado ti mga mention gan ka. Idarom da kakalaw no di kagbayad ka dagiti utang mo. Ay, wan nga rod lakay. Imbagak mat nga urayan dabiit ta idis kitarak. Imbagak pa'y adyak mat itarayan ti utang ko. Ngam impos dakit din. Ay, anya nga taaya ti kasayaatan nga aramida. Ay kat padasi manen akasarita ida Sagsagay sa ida nga awagan bakal. Makisarita kay tinasaya ay kanda ka pa iti pawayway. Kan makisarita ka nga idilit dan ti impos da. Tanay, nakababain. Ay, unay matlakit din ti kastoy. Di kagsarimadang ditaa. Aramida mo ti bagbagak. Tapno masulbar ti parikot mo. Ang lakay. Alakit din. Kabaulam da ita bakal. Basta makisarita ka iti nasayaat. Agpakumbaba ka ta si kamat nga ron tinakautang. Ay na, nakababainan ti kastoy ang mapaspasamak lakay. Agkakasakit dagiti comment iti impos ti maysa ang nakautang. Apay di da pa indilit aya. Kunak man na pagsaritaan yun di maipapan iti day abanag. Di na pa'y mat nga rod na delete lakay. Nan, kita agman. Oh, adoy. Kita ang adagiti comments. Ay na, makapa-stress.
Naa, naglukon. At dapay mo't ngagpaisaw. Apay nga di na palang indilit. Kahit mo ka dito sa akong timang text, ta i-delete na timpos na. Uno saan awaga kon. Saan ang lakay? Siya kon. Di mo't makauawad na kita na tao. Unang mo lang perfecto da mo. Awaga mo ta i-delete da. Kung di da pala i-delete, ibagam kanyak ta siya amis mo, di makisarita kadakwada. Kahit kumusta ngay anak kaw, indilit da ka din, ti ko nang maimpus da maipapanking ka. Wala nang. Iso na lang kanalpasan na ibabain na. Nakababain ka dagiti makaamam mo kanya. Ano siyam anak kaw? Anya nga ikat si kamang nga ron tinakautang. Wan matkiti Ngam nalabas matikas diyang inaramid da. Imbagak lang arudan ajak mat itarayan ti utang ko. Ngam impos dakit din tinagan ko, agraman ti rupak. Talaga akas da anak kaw. Ti panunutam kat no si kamat ti ada iti sitwasyon da. Makaungat da talaga ta inululbudam nga ida. Nang ibaga ka iti pizza ti panagbayad mo. Ngam saan mo mat atinumpal. Nanang, Ti rumbeng nga aramidam ita kat mang panunot ka iti wagas tapno mabayadam dagiti nakautangam anak ka. wan nanang. Talaga akas ta ti aramida. Nakitam ka diti inpost da iti Facebook, maipapan ka ni Ami? Wen, nung kaslawan matan. Indilit sa matan tinang ipos. Ay, jak kumakayat ti agsao. Nakarumat nga minti kinaagraraman day jay nga Ami. Isupay Husto kat ti kunak asaan nga agbayag ti negosyo na. No anya nga minti naknakan na ata agnig negosyo paylaan. Uray kumamat no saan nga utang. Kundi ala pay mat itilugan na. Ngamhulugan mat. Anya nga ita, inpost da lang nga rod iti Facebook, gapo iti adu nga utang na. Day takot nga rod. Talaga akas ta ti maganap dagiti agraraman, mare. Ay na, nako namon mare. Iso adata, an-anusan talatan at ti aglaklako iti natang diti palengke. Ngam ti agnegosyo iti dakkel apuro met gayam utang. Ay, wan narigatan ti maitulad ka ni Ami, mare. Ay, pulos met Iti kaano man, saan tanto at tumulad ken kwa na, tanya. Bakit? Rumarak beet. Sa dino ti papanam lakay. Mapanak ijayan Alvin. Ha? Ni Alvin na kabsat mo? Wan, Ni, apay amapan ka ijay. basta. Ala, mapanak kong tani aldawan. Ang mga nudyak madanunan ija balay na. Sige lakay, agan-anad ka. Oh, at tuwing ti bulbulutan ng kwarta manong. 150,000 pesos is amin data. Agyaman ang kating ko. Naimbaglaan ang tada ka. Noon ka lang. Jack amon no niya taramidon mi kinimanang mo. Awan ang yaman na manong. Sino kumamit ang titinulong? Nusan ada tayong agkakapamilya? Talaga nasaya ti panagpuspuso mading ko. Ay, sigod mat ah? Wan mat ka di ading ko. Kit ulitik man ang dagyaman. Di ka matanagan. Kaya sublime mo't lang nga isubli ti kwartam. Ay! Wen, manong. Awan parikot iti daytan. Ito yung tulad tayong tun makawadwad kayo. Kita ang kit dita ang mga numaragrig ti kwarta. Laglagi pa, madakilagatan dayta. Nukasta, pinautangan na ka ni Alvin na kabsat mo lakay. Wan bakit? 150,000 pesos timpautang na. Ay na, naimbag pa'y dadya kabsat mo, taam mo na ti tumulong. Nasingpot nga min dadya kapsat ko. Manipod ubing kami. Da kami tagkaalaan. Siyak ti mga isaksakit kin kwa na, no? Da mga awag idikin kwa na iti bakla. So ano anya ti dawatek apabor kin kwa na? Ipapain naman. At damat binulod ko kinimanang Kristi. Yagnan to kano inton bigat dito balay. Kahit umanay ka rin na pagbayad mo, itinautang mo, tinadiskitar ta ba kay? Wala kay. Sobra-sobra pa yan Makagatang tapayan iti baro nga istak ti sapatos kan badbado ang mailako iti shop. Okay nga Rod. Problem is solved. Kamordyanan na.
Makaangas mo't lang ang tao. Wala kay. Kat agyaman nak ititulong mo. Awan na nyaman na bakit? Agasawa ta. Iso nga agtinulong ta nga rod, itirigat kan namay. Ay, kasano da ito yun, Tanya? Awan matan ilako ta. Awanan karga to'y pwesto ta itinatang. Basol mo da ito'y. Basol mo. Anya, ne, apay asyak ti pabasulam nga eh. Basol mo ata inawis-awis naktumot ngamin. No di nak ko mainaw-awis, di saan kumamat anaabak ti kakaiso na akwartak. Ay. Di ka agpabasol sinde. Ngamin, saan ka mat apinilit. Nagayatam mo ti panagsugal ta, iso adinak nga rod pagpabasulan. Basol mo ata kunamat ngamin abumawi ta. Kunam nga igam ta ti swerte abaraha ti kasino. Ngam awan mat, taparehas mat lang gayam iti online sukal. Kat no isumat ngamin ti kunada, ngam saan mat gayam apod no. Ay, kasano da ito yun ngay? Madamdamalaang umay manandag iti bumbay nga agsingir. Anya nga iti aramidon tatanya. Ay, tinasayaat. Ag-close ta pay laang. Mabanta agsapul iti pagutangan ta, sindi. Asino ngay manan ti pagutangan ta? Mapantamanan aka ni Mang Lito. Imbag day jay, ta sigurado nga ado ti kwartana. Anya? Katno di tapay mat nabayadan ti sakiking simil nga utang takin kwa na. Ay na, awan kastay padasan ta ah. Masapul nga agdiskitar ta, tapno adda pagbayad ta kadagiti nakautangan ta. Tano agmutmut talang talaang ditoy, amangan no papanawon datapay ditoy nagpwestuan ta. Kasano bakit? Nalpas ka din ang nag-live? Wala kay. Nalpasan. Kahit, kumusta ka eh? Nakalako ka madlaan. Una, dandanin na ala amin dagiti in live selling ko. Nagbayad pa'y kit din a iti Gcash dagiti daduman. Unay, mayat ang arod no kasta. Launay ala kay. Ayun gayam. At kanu seminar nga tindaran ni Alvin, iti Tagaytay intong Lunes. Kat ibagbaga na ano mabalin kat itulod ko. Ag-ground trip kami kano. Masadot kano nga ag-commute. Ay katwan serbisa mon Jacobsat mo, tapno awan mo't may bagbaga na lakay. Sumurot kan at mapantay iti divisorya. Ado kano kat tinalalaka amagatang iday. Ay wala niya. Mayat sang agpaiso Apa gusto. At dapay bakante ijay shop mabalin apag-displyan. Mangala ta iti brand nyo nga ilakot Wala. Tapno saan lang awagwag. At umot lang tagbirok iti brand niyo. Bakal? O sige, sumuro taktumat nga rod lakay. Diyos ko, agyaman iti amin a blessings mo kanya. Kastamot kan iti pamilya. Agyaman tainik kanak iti kapamilya na sasaya at panagpuspuso na. No awan dala ang amang tultulong kanya. Diyak amon no anya tinapasama kanya. Diyos ko, kidawak at tulungan kan iwan man na kuma. Tapno maaramid ko anasaya at dagiti rumbang nga aramida. Among nga ado ti plano. Ngam amok mat apagayatam latta ti matungpal. Saan da kami kumaabaybayan? Diyos ko. Kahit kumusta ti negosyo anak kaw. Kaasi ti Diyos nanang, mayat-mat. Ado malaang ka ti gumagatang ijay shop maw. Ado ananang, inpa-advertise ko ngamin. Iso nga ado ti mapmapan. Ti may sapay apagsayaatan na. Ado ti agor order iti bulto, wano bail ti wagwag. Banag apabormat kanyak. Ngamin, isa ti ayan ti dakil aganan siya. Ay katmayat ngamnay, kita tasaan mo manen unay adakkelan ti ipatong maw. Tapno saan madismaya dagiti gumatangken ka. Wala nang, di kayagdanag. Amo kun ti teknik ti negosyo asinanrek ko. Iso nga awan nga rodrumbang apagdanagan nyo. Ngamin, amo kun dar aramida. Kahit nga dapat hindi yun nabayadan nga utang nyo kanyak. Ikaw umutang kayo manag. Sigin amot ten, tatalito. Pautangan da kami pay laang. Di ka agdanag. Makabayad kaming tumat laang. Sige, ingato kong ti porsyento na. Agbalinin at 20%. Anya? 20% kunam tata?
Wen, mayat kayo kaday? Wano ba di kayo? Ay kwa, mayat kami tata. Alan, itad yung nga roden ti utangan me. Angamtan niya. Di kan agsa upay, tinapatag at daag pa utang. Mabit lang, tamapang ko alain timbayad ni Ami. Ta isuti pautang ko kada kayo. Ni Ami kunayo tata? Nagbayadan? Kaweng, fully paid pa yan ati dua agasot aribo nga utang na kanyak. Ininilot na binayadan. Pudno ka dito ibagbagayo, tata Lito? Wen kulak lang nga rodan. Di tao nga inuyaw yu ide. Umas asenso itan. Ha? Ay sos, gapo iti kasusugalyaw. Naudi kayo ni ti damag. Kitnuda kayo met iti mangiwarwar nagawag iti chismes. May papan iti biyag ti panayo tao. Gam ita, kasla baliktad matan. Aguray ka. Kitaam. Kasla ni Ami dayjay Sa dino, Dayjay man ni aywan. Isumat nga paiso. Ni, anya nga tiar aramidan na dita. Kasla bodega mat day taayanda. Wen, umay ka. Ta umasidig tapay basit. Iti kasta, mangagtanuan niya ti pagsasaritaan da. Sige, Ditoy, aglamang ta ditoy likod tilugan. Tapno saan da ta makita. O sige, ikargayo amin ng dagiti na yung packet na yun, ta ipaship na yun. Masapul amawayaan ti bodega, tapno adda pang ikabilan tayo kadagiti sumangpet nga stock tayo. nukas tangarod. Pudno ti imbaga ni tata Lito. Talaga nga umas asinson ni Ami. Nakalungawan iti ado nga utang na. Oho, jak mamatitan niya. Anya, ni, kasano adi ka mamati kat kita lang arudan ti ebidensya. Imposible Ito'y pa. Ha? Ni, kasano manan nga imposible? Masigurado kung ada sa bali a sideline na dayta. Iso ang nakabayad iti utang na. Ha? Adda ayamat bumak ng iti panaglaklako lang iti wagwag. Ay na, saan nga imposible ang mapasamak dayta? Basta lakit di nagagat ka. Kan syempre, no talaga nga adumatan ti suki na, adu ti gumatang. Adumatan ka ti inmasinso gapo iti wagwag kan live selling. Basta amumlaang ti dumiskarte. Kumusta ti pa nag-live selling mo? Bakit? Nakalako kamot lang ka de? Wala kay, saan pa'y lang asimang patdagiti bail, ngam na ibusan. Mayat ang aron. Aywan, nadamag mo ka de, tinapasamak kadatan niya kan sinde. Ha? Ni, apay, anya tinapasama kadakwada lakay. Pinapanaw da kanumot idan ije palengke. Saan da kanu ngamin anak kabay bayad iti utang da? Nailumlum da kanu iti utang, kapo iti panagsugsugal da. Ay sus, day takit din. Di mo't isuda ti may sa amang sasawidikin ka. Insisir dun sapay dagiti pos ang maipapanking ka. Ay, wan, ngambay amon day taba naglakay. Napalabasan day jay. Talaga siguro akas na tipiyag. Mabalin abak ng kaita. Ngam inton bigat, awanan ka. Mabalin mo't amaumumsi, wano mauy-uyaw kaita. Ngam kadagiti sumarsaro nung aldaw, si kanton kitang tangaden da. Bakit? Agkakasakit ti sao kan comment dagiti tattao kanyak idi. Nga oray awan mat amok abasol ko kadakwada. Aklunak matket di abasol ko ti amin. Nagbalinak agastadora. Ngam nagbalin akarit amin dagijay kanyak. Isu tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno aggagat kan mangrugi akmanan. Ita, apita mo, di bunga ti kinagagat mo. Bakit? Kat babaan day ta ititulong mo lakay. Tano awan ka ng tultulong kanyak, saan ko amaragpat ti baliki. Ita Miss F, adan talo a shop wano pwesto mi iti wagwagan. Sapatos ken brand new abadbado. Nabayadak matan dagiti utang ko. Ibagbagak daytoy saan atapno ipalastog wenno iparamag ko. No di kat tapno maikan iti inspirasyon dagiti padak nga awanan. Saan amay may sati aldaw? Basta lakit di agagagat ka, saan ka abasta sumuko. Ipakitam ken ipapatim tapno umasenso ka iti biag.
Aging galangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng ibasa ken pa ng yornos para itipan na kaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Ami. Ken ka pagayam, Ami. Napintas to'y pakasaritaan ti biag mo. Talaga ang makaitad iti adal ken inspirasyon kadag iti kakabsat tayo adumdumngeg. Mangipakita nga oray kasano ti panangimamagda idiken ka, di ka naawanan iti namnama. Bimangon ka, ket ita laklak amo mon ti bunga ti kinagagat mo. Kang runaan iti amin, di ka imibet iti apo. No na itublak ti pada tayo a tao, di tayo kumakatawaan wenno uyawan. Tulungan tayo ket di tapno makabangon manen. Di tay agoy uyaw ta di tay amo noan niya ti pagdaldalanan na. Di tay labsen ti agsasao ta amangan no nakarkaron tupay ti mapasamak kada tayo kumpara iti nagdalanan ti tao nga inoy uyaw tayo. Alakastan pagayam, Ami, ket pagyamanak matunay ti ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, itiing kay panagdangan. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Kumusta kayon? May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw ti income ikablaaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin gapo iti kanayon nga inkay panagdengdengeg ditoy nanumo a programa tayo. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Marilo tinagilian La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kitawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Marilo. Naawis akmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpaylaeng ijay balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasamak. Hello, Carol! Kumusta? Naigatangan matlaan ka di dagiti ubing iti usarenda ang mapan agiskwela? Wen manang, katagyaman nak ha. Nailak amanon ti anak ko anay gatangan iti bagken sapatos na. Awan anyaman na ading ko. Kurang paikit di dayta Kas pa nagsubalit ko, iti panangas asikasum kadagiti anak ko tunggal umayda di tabagyo. Ay na, di mon panunutan day tamanang. Siyak nga ti adda dito di siyak ti mga sikaso kadakwada. Ba nagapagyamanak unay ading ko. Ket, nagawid ka din dagiti ubing? Wan, intulod ko ida itaya ni Dya paradaan. Amang ano nakaawid na paikit din Kasta ka di?
Wen manang, imbilin ko matkit di ti pa nag-text da, paman ang makaawid da ija balay. Ala, nasaya at mo't nga rin no kasta ading ko. Kat agyaman akmanan, iti oras mo anang ipasyar kadakwada. Wen ka di manang, awan parikot iti dayta. Sige nga ron, taawagak man ni Nanang. Damagak man no nakaawid ang daang hello. Sa dino nga iti papanam, pare Rudy. Inakman kita ang timpakat ko asilo idi kalman, pare. Aywan Bareng no adda na silwan na abanyas, no abuyo. Ay, nagsaya at kit kuman no kasta, pare. Kita amtuman gayam pare. Amangan no maisarong kit di dagiti tarakan ko amano kijay. Kit isunto kit di ti masilwam. Aday umat kit di tinagsilwak, pare. Saan adumanon dagiti tarakan mo amanok ijay? Ay kat di mo lang amo Amo maten dagiti manok. Agbulakbul damet no ka. Di ka madanagan, pare. Tano bilang manok mo man tinaalat ti impakat ko asilo, ipasigurado kan ka nga ibulos kumot lang nga dagos. Nasaya at mat nga rod ano kasta ti kapanunutam, pare Rudy. Naglukon. Awan matan ti silo nga impakat ko dito. Ay. Addaman ng loko kanyakon. Kat no kinabilak pa iti apan na. Imposible mat. Abasta mapukaw latan. At dalakid dinangala iti dayjay. Ammo ko no asino ti akin aramid iti daytoy. May sala ang atao ti lumablabas ditoy. Isulakid di tinangala iti silo nga inaramid ko. Paiman? Gusto na tataro di. Gusto na pangasim. Awan ti amok iti papabason mo kanyak. Daytoy pay! Huston, saan na ka lumaban? Pangasiw, husto ko man. Agnakan kamat siguro itan ang helo. Itun maminsan, di mon pakibibyangan ti silo at di mo mat nagbambanugan. Anay ko, nagsakit tintero ang pagiktatang. Ti awanan pa inarudi. Pagbayadag dayay at tao. Gapoy ti kastoy nga inaramid lang ka. Baybay ang yon, tatang. Saan amabalin? Okay lang ko ma. No si kang agpaiso tinangaramid iti pababasol na. Ngam saan ba? Iso arumbang laang asong bata na ti inaramid na kan ka. Idarum ko dayay arudi. Tatang. Dito'y kalaan, tama pa na kaya balay dalolam. Mapan ko ibagati inaramid dayay arudi kan ka. Numasapul nga agpakuyugak ama pa na barangay hall tapno agdarum. Aramidak. Gusto lang mo kiday, tinaramid ni Jimmy kabagay. Iti kasta, agnakam mo dayjay aruday. Saan mo tarumbang tikas jay nga inaramid na? Ay, huwin nga rod ka ba, guys? Uray kumama no di na pinalaluan ni Angelo. Huwag nga rod Ken maysa, suspitsa na lang mo gayam ni Angelaw. Awa mo na talgad nga ebidensya na. Ken maysa, saan ka numat ani Angelo tinangaramid iti dayjay ka ba, guys? Dayta nga rod kay. No naglaing tumo nga min nga agpabasol dayjay aruday. Ay, huwin nga rod Kahit, kano nga'y kanaw ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall ka ba, guys? Inton Domingo ka ba, guys? Umay kanto iti kasta, ada kadwamay. Ayun na, umayak tuwa talaga ka ba, guys? Okay, kumusta? Anya nga'y tinagsasaritaan nyo kada kapitan? Ay kat agmulta aday jay arude. Nasaya at mo't nga rod no kasta nanang. Kurang pay kit di dayta
tirumbang kan ko anak at mabalod. Isumati ko name. Angam ko na piman ni Kapitan, ngawan mo laang ti sabsabalay. Iso nasaysayat mo laang kanaw no maurnos ti amin. Nang runa kat ang kakaaruba tayo madlaang. Wala, ngam pinalaluan na mo ti anak ko, nanang. Uray kumamot ano ni Angelo nga agpaiso ti akin aramid iti pagpabasol na. Ngam saan mat? Ala, bayamon anak ko, tinapatag. Naaramid ti rumbang. Malaksid iti multana, isupay ti manggastos iti check-up kan panagpaagas ni Angelo. Nasken lang, nanang. Tanod di na binugbog ti anak ko. Saan kumamot kasta ti kasasaad ni Angelo ita? Ay, huwag nga rod Ang kas iti nakunakon. Baybay amon anak ko. Di ka madanagan, tada kami ti makaamu ditoy. Ipamaysam kit di agtrabaho dita. Amukmut kit di Adiyo baybay nanang. Iso na lang ta. Jakmut lata maliklikan ti agpanunot. Ay na, awan ti rumbang apakadanagam kunakmanen anak ko. Sige nga rudin nanang Baliwak tumanon ti umawag. Sa dino ti papanam, Jimmy? Ay ket mapanak ag trabaho nanang. Asino nga iti kadwa ni Vian ijabalayaw? Ni Angelo nanang. Ne, apay, saan anapan nag-eskwela ni Angelo? Ay na, ket no nagikatan di apo ko yo. 2 Domingon asaan anapan nag-eskwela. Anya, iti anya agapungay ka no anagikat. Masadot ka nun nga giskwela, nanang. Agtrabaho ka nulaangan iti construction, tapno adda kwartana. Anya? Ay una yan. Anya kay nga rod ti Serbina nga adda ijay abroad ti inada, no di na magaya mong kayat ti agiskwela. Diyak man amo, nanang. Kinasayaat. Kasarita yung tuman ni Angelo. Bareng da kayo, tidanggan na. Naimbag abigat mo, Barok. Nay, da kayo matgayam, nanang. Wan, nangag ko nga minti panagsangsangit ni Vian itay. Isu nga imayak. Apay, agan ano ni Vian, Jimmy? Ay, kuha, nanang. Sangsangitan na ni manang na. Ipapilit na ti sumuro ti diya pagadalan. Kasta aya. Sa dino nga yan ti ayan na. Ay kuha. Adda jay likod. Agay ayam da iti anak ni Pari Bebot. Ibaon munto man ida ija balay. Tamang luto ak iti meriendada. Uwan, nanang. Hello, Lakay. Kumusta kan? Dagiti anak ta, kumusta damutin? Kasi ti Diyos, okay kami matlaang dito'y bakit? Si Kangay, kumusta ka maten? Kumusta ti trabaho? Ay, daytoy kailiw kayo una yun, Lakay. Ang nasken nga agano sak. Tapno maipayak mo't itinarimat masakbayan dagiti anak ta. Uwan anya ngay nga rod, kat adda ka mat dita adayo. Masapol talaga ti panaganos. Wan, ay kumusta ngayon mo? Ti panagadal dagiti anak ta? Sana nasaya ata damag bakit? Anya ti kayat mo asawan, Jamie? Ni Angelo. Saan na sumsumrak? Anya? Apay? Masadot ka nun nga giskwela bakit? Agtrabaho la ka nun, tapno da kwartana. Anya? Saan Jamie? Ibagam ka ni Angelo ta ituloy na lata ti agiskwela? Bakit? Namin anon ayang ang bagbagak daytakan ko ana. Ngam awan mo't lata. Kasaritam to man. Tabarang no danggan na ka. Sige. Ibagam to nga rod no adda di tabalay ni Angelo. Ta umawag ak tumanen. Mapanak ijayan da Carol inton bigat, Lakay. No kasta, agpasyudad ka, bakit? Wan, itugot ko dagiti apu ko ta. Ipasyar ko mamaiday ja bagyaw. Ay katuan iti kasta, makaliwak say damit.
Kanon to nga iti panagawid yun bilang. Agawid kamin tumalaang inton malam ti Domingaw. Una. Ay gayam. Igatangan naktuman mat iti kape. Jay sigun ngay ngal alaam a kape. Jay herbal coffee. Mayat day jay kate. Ay uwan lakay. Inayon mo nga isurat iti listaan. Iti kasta saan ka malipatan. Yan mo nga rudan ti listaan. Kainayon ko ti kape nga ipagpagatang ko. Bakit? Nanang, apay ka di Carol. Iti day taatuno ti panagsaom. Kaslada kayat mo nga ibagaa. Kwa ngamin nanang. Anya ngamin day taaya. Ibagam anak ko. Kwa, mas naawak lang amin nanang. Iti anya anak ko. Dinigos ko ngamin ni Vian itay. Kat, ada sabalyan nadlaw ko iti kaanakak nanang. Nay, anya nga iti kayat mo asawan Carol. Idi nugasak ti pribado apasit ti bagina. Dandan idi na kayat. Dinamag ko no hapay. Nasakit ka no. Ha? Gapot ako na nasakit. Inayayok akitaag. Taagasak tapno maikat ti sakit na. Dito'y ko nakita nga kaslaad da puraw alikid do iti unag. Saan anormal dagiti nakitak iti pribado apasit ti bagiti ka anakak nanang. Ha? Nay, anyagay ti kayat mo asawan Carol. Masapula makasaritak ni Manang Marilo. Ibagak ken kwa na tinakitak. Ket no ipalubos na. Ipa-check up ko dagiti duang anak na. Sabali nga mina talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ay na. Nakakaasim at gayam ni Vian anak ko. Nakakaasim at jay apok. Tsak matukod na panunutan. Naitikas jaya kinaubing na. Husto nanang. Di yun ibalikas. Hayop day jaya Jimmy. Isulakit di ti akin arami di ti daytoy. Day tapay ti may sa parikot nanang. Di tay ammo no asino kadakwada ka ni Angelo. Ti mga arami di ti kasjay ka ni Vian. Kayat mo asawan. May bilang ba't kasuspek ni Angelo? Nanang, ngamin, kas ka ni Manong Jimmy. Bambantayan na matlaang ni Vian tunggal mapanag-eskwela ni Rhea. Katiso na lang adro ti mabatbati dya balayda. Ay na, Diyos ama na nga asi. Yan ada yung mapo. Urayan tayo laangan arumwar ti mediko legal. Kalpasan na. Mabalin tayo mata na mga file iti kaso kontra ka ni Manong Jimmy. Saan? Mamati kayo kumakanyak nanang. Diyak to pulos marami dayta. Nang runa iti mismong anak ko. Kasi andak kumamat ananang. Didak ipabalod. Pangaasiyo. Pasensya kan Jimmy. Agamnas kan nga ikarom iti pagbaludan ti basol mo. Amo ti Diyos nanang. Diyak kabalan nga ramidan ti pagpabasol yu kanyak. Pag-aasem. Tadimon iramraman ti Diyos iti kalukwam, Jimmy. Hagbutang ka kumamat iti Diyos. Pudno ti pagbagak nanang. Rumwarto matlaang ti kinapudno, Jimmy. No talaga saan mo nga inaramid ti kasjay ka ni Vian. Amok kan mamatiak. Ang mga ramid matlaang ti Diyos iti pamuspusan. Tapno makarwar ka iti pagbaludan. Kabagays, anyat panagkunam. Iti anya ka bagais. Maipapan ijay manugang mo Agsasaong nga ta iti pudno ni Jimmy. Kasla pudno mo nga may dagiti ibagbagana kabagays. Ay na, asino ba't nga iti tao ang mga klon iti dakas nga inaramid na? Saan arumbang akaasyan dagiti kakasta a klasin ti tao kabagays? Ay,
Sa bagay mo, kidi Siyempre, ibaganan adi na inaramid, gaputan na doktalan Ngam no saan pa'y anadoktalan, ang mga no'y tultuloy na payla nga gun-gun dawayan ti mismo nga anak na. Anya nga'y tinagsaritaan nyo ka ni Marilaw, bakit? Agawid ka nun dya anak talakay. Nasaysaya at matlaang nga agpaisaw no agawid pailaang ni Marilaw. Iti kasta, maasikaso na dagiti anak na. Ay, wan lakay. Kaasimot dya apo ko ta. Kaaruba talaang ina. Ang anyan, tadita man lang na protektaran iti kasjay nga inaramid ti awanan bain na manugang ta. Wan nga rod mapagsisilpo kung ti amin, bakit? Nay, anya ti kayat mo asawan Sebyaw. Malagip mo, ti kanayon a panagsangsangit ni Vian tunggal agsapa. Wan lakay. Ti kuna ni Jimmy ken ka, sangsangitan na di Angelo ken Rhea, nukas di asumrakdan ije pagadalan. Kasta nga rod Sebyaw. Inuulbawd. Nalabit nga agsangsangit di apo ko ta, gapaw iti aramidin na. Ay na, nakakaasip at di apo ko talagay. Nakakaasi talaga. Ayop ka, Jimmy! Ayop ka! Awan umas hindi kinaayop mo! Amay nga iti anak ko pa'y! Apay! Marilo, pangasim, mamati ka kumamot kanyak bakit? Diyak maaramid ti pampabasolyo kanyak. Ang lang arutan ti ebidensya! Ngam aglibak ka pa'y lang! Marilo. Imbes na tulungan na kamanggad! Tapno maikanta iti nasaya na masakbayan na giti anak na! Saan man? Tasika mismo! Tinagdadaan na di masakbayan na! Marilo. 5 lang titawan ti anak na! Ngam una yan, Jimmy! Una yan ti kastang naramid mo kadikuana! Agbabawi ka ng ibatikin ka ng iti anak na! Agbabawi ako na, Jimmy! Naibalo din ni Jimmy anak ko. Hanya nga'y ti planom ita. Agsubli ka kadi pa ija abroad. Saan, nanang? Dito'y ako nga agbirok iti panggada. Iti kasta. Mabantayak dagiti anak ko. Gusto ka iti na ita desisyon mo, anak ko. Nuamok lang kumakastoy ti mapasamak nanang. Diagla ko man ni matadayo. Diagla ko man nagababrod. Anya ngay nga rod, di tay matamo dagiti mapasamak anak ko. Talaga akas na tibiyag. Nalabit nga da makagapuno apay anapasamak ti kastoy. Nanang. Tirumbang aramidam ita, kumararag ka iti Diyos. Dawatem ti panarabay na. Ikararag mo, asapay lakuma, taikan na ka iti kirad ti pakinakam, amang sarangat kadag iti panubok iti biyag. Nang runa ita, tagmay-maysakan amang isakan, iti panagbiagyo nga agiina. Madudog unay ti pusok numalagip ko tinapalabas. Nagsakit itirik na nang runa iti maysa nga ina akas kanyak. Manipod idi, awan matan kontak mi ka ni Jimmy.
Ngem damag ko, anak karwar kanon daytoy, kalpasan tinasurok 5 atawan apan nakaibalod na. Saan mi matngaminan anaas asikaso ti kaso, gapu iti kinakurang ti financial. Jakmat mapabasol dagiti anak ko no nangimula da iti gura kan sakit tinakam iti amada, gapu iti kasjay nga inaramid na. Ngamin, uray siya kat kaslaawanan namnama amapakawan ko pay ni Jimmy. Panawan tulang siguro ti makaibaga no addan tupay pagsasabatan mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam, Marilo. Maawatak teriknam pagayam ko. No apay matngamin nga adda dagiti ama kaiturod ang mga ramid iti kasta kadagiti mismo akadara wenno anak da. Tirumbang kadagita aklase ti tattao ket malungsot iti pagbaludan. Italek mulatan kani apo ti amin pagayam ko. Kumararag kakenkwana ket dawatem ti pannarabay na. Iti kasta ket lumag-an ti riknam asaan apuro gura ken sakit tinakam ti agar-ari iti kaunggam. Alakastan pagayam Marilo ket pagyamanak unay, ting ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.